Бүген Башкортостанда халкыбызның борынгы кәсепләренең береге киез басу, күптәргә таныш. Башкортстан халык иҗады үзәгенең Урал галереяһы, Башкорт дәүләт педагогия университетының художество графика факультеты, Башкортстан телевидениеһының Хазина иҗат берекмәһе һәм Әбьялил районы Бурангыл авылы мәдәният йорты киез басу өчен тергеҙүҙе оештырыусылар. 1998 елда гаилә мозаикаһы байрамында 3 көйөҙ Хәйбулла районынан килтерелгәйне. Һәм үҙҙәренең эшләнеше, биҙәлеше, рәссамдарса камиллығы менән бөтә халыҡты хайран итте. Уларҙың эйәләре Баҡтыбаева Фатима менән Ғәбиҙә Мостафина исемле оло йәштәге инәйҙәр. Был кейеҙҙәр биҙәлеше менән Әбйәлил Миәкә яғында таралған кейеҙҙәрҙән ныҡ айырыла. Хәйбулла кейеҙҙәренең фотокүсермәләре шунда уҡ Башҡорт халыҡ сәнғәте альбом каталогына инеп китте. Фатима инәй менән Ғәбиҙә инәйҙәрҙең кейеҙен Хәйбуллалар 2 йылдан һуң Әбйәлил районы Амангилде ауылы янында үткән аҡ кейеҙгә баҫһам байрамына ла алып килде. Кәзәнең ҡылы, һарыҡтың йөнөнән бала суҡҡандар, шунан йөндән кейеҙ һуҡҡандар. Бына был сергетыш итеп эшләнгән, бына был мөһөр баҫылған, был биҙәктә мөһөр баҫылған тибеҙ, мөһөр баҫып эшләнгән. Шунан һуң был бик элек эшләнгән инде, был элегерәк эшләнгән. Биҙәк һалырға булһа, буяп алалар инде. Элек буяҡты үләндән яһагандар борондан. Үләндән андыҙан да яһайлар, шунан һуң мәтрүшкәнән, зверовойҙан, мына ҡайындың ҡабығынан бик һәйбәт төрлөсә итеп, шөмөрт ҡара итеп эшләп була, ҡыҙыл итеп эшләп була. Әбйәлил районы Бурангыл ауылында башланған кейеҙ баҫыу семинарҙарында ла йәш рәссамдар кейеҙгә һүрәт һала, йәки художестволы биҙәлгән кейеҙ баҫа башланы. Хәйбулла районына юл төшөү менән беҙ ошо кейеҙҙәрҙең эйәләрен Фатима инәй Баҡтыбаева менән Ғәбиҙә инәй Мостафинаны эҙләй башланыҡ. Һәм ниһайәт беҙ Фатима инәйҙең өйөндә. Баҡтыбаева Фатима Кәлимулла ҡыҙы 1910 йылғы оло инәй. Ҡыҙ фамилиям Ғәбдрәшитова. Үҙем Ырымбур өлкәһенә ҡараған Үҫәргән ауылында тыуғанмын. 1930 йылда атаһын мулла булғаны өсөн төрмәгә алып киткәс, күп байлалы ғаиләлә аслыҡҡа интегеү башлана һәм Фатиманы ашығыс рәүештә Аҡъяр ауылына кейәүгә бирәләр. Шунан бирле ул Хәйбулла районында йәшәй, 5 бала үҫтерә, райсоветта йыйыштырыусы булып эшләй һәм пенсияға сыға. Әлеге көндә бере үҙе тора. Бабайы вафат булғандан һуң йортто ул бер үҙе көтә. Балалары яҡын ғына урам аша ғына тора. 2 йортта, береһендә ҡыҙы, икенсеһендә улы. Фатима, ҡайҙан һеҙҙең өйөгөҙҙә был кейеҙләр? Кем эшләгән кейеҙләр? Ҡасан эшләгән кейеҙләр? Шуларҙы һөйләгеҙ әле. Кем яһаған кейеҙләр? Кем баҫты был кейеҙҙәрҙе? Апайым баҫты.
Bir tuğan apayığı. Bir tuğan apayım olup kaldı, sol işlep yürüyene hezgele. Ol qasan qayda yaşayın ol? Eptiresti durdu. Ol Ermur yağında. İyi. Hazır işam bitti. Eptireş, ilk eptireş bitti. Bir nimele yoğanda. Bu kiyiler onun hezge bulegi mi? Bulegi sol bulegi tip yürgeyni basıp yüreyim tip. Tiri vakitta. Onların basılğanına hazır ise yıl indi? Tulki 3 yıl 4 yıl gana ulgeninde. Şunda basa halıp yürgeyni ulip de kaldı. Ato bir iske tugul indi bal kiydiler evet. Yok kiske tugul. Bir 10 yıl var mı? Var 10 yıl var. Kiydi burundan basalar ne men? Burundan basa turgayınlar. Onun basa o kıyın tugul. Yem boha halala basahın. Uşula yeyele bidegin halıp üstüne sipirek halıp türü kaynagan o hala. Yani şöyle ben sittinige meyme alıp kamıştan işlengen. Seyti batala. Kamıştan işleyler. Yuka bilen işip güne şulay zorra qaytып endi nisakla kiyit gerek. Sonda halala havada kaynatıp uşlaytıp tişikli suyun üstten koyup uşlay tegeretip alla eyde domalatalar. Bir nisa kişi birge işleyin. Dört kişi otura ana şekilde orundaka arkan beyle balalar da tıhırlığı sıgarıp soğa yüköyler. Şundan basılha tağın asıp tağın kaynagan hoğalalar. Esip gitetir gayni. Tege kaynagan hoğa şolaytıp işleytirgaynilar. Şun bideklerde şunu halayık, bana halayık dep hileşip nitip alıp gidelerdi. İyi şolayta. Hüleşeler bayağı nitip boyap halala koya yendi. Ak yendi boyaylar da bunu olaytıp tegeretip alıp tege yattı nihe yalpaşıp yebişe. Şuğa bidek bulup tıra. Yeyip alıp koya ona şekilde orundaka. Ona niye eteler şuna? Konakka barha şonu alıp oturatırgaylar astına böklep belek eyitip alalar da basalar da onu hem bideklemey. Alıp tegeretip basalar koya. Yumuşak mı la bit? Ele kişi at bilen yerine konakka. Balların törüp alıp, sol kiyirge uğranıp. Solaytı biritirgaylar. Aşağı nasıl indi? İyi. Bala hedi ödegeden birine gide yok ine mi kiyit? Var nişe buman. Adamlar bay boğa sarıkları kopuldu. Rıskulaş itip koydular butolarda. 30 yıl. Harık yürülegen baş buldu kayda. Onun yönün kayda iteğim. Hedi ödeged bay simyalı ütken hegedin değil mi? İyi. Bu yakka tilgenden isegini dünyalar 30 yıllarda. 30 yıllar rıskulaş itip kişini yiberip atını. Mandala kolaklar kovini. Bala ödeged bay simyaga düştüged bay gaylege. Kaydan bay boğun? Ol adamlarda bayağı seberge yiberir boğaz. Ben ipteşim sonda kurşuga düşübür etirgaydı. Şonu bilen tanışıp soğa barıp gittim de vardım. Bunlar bay tugil. Hem idenlerin katmagan, işik tübüne bastırı hem idenin taktaha şakıldap duram. Eten bunda gelip güne eren buldum. İlayım da atam gelip apkaytam degeyini kaytmanım. Balara bir şey oldu yine. Balam bir şey oldu. Yete oğayını iki öldü. Kadam 3 ay bola ölgenine. Ebiyim var yine, bikesim var yine, kayınışım var yine kiygende. Şunu bilen torup gittik. İlay. Bay yerden kiyges. İşi ana şunda kulaktan kadın hep gidetip beden nime bez apsağıp attılar. Pastillerin biz ışında hep geldi baya atamlar kitir boğaz. Şonu biz silçe utkelip apsağıp gitti. Kişilik yaman oldu bit. Onu kimge hattılar şu Akyar halkına mı? Akyar halkı şu. Bay düşhegide baylığıdala bir menler idi. Yok. Ol hayır, ol at, biz sefer baldıla koydu hükümetke. 50'legen 60'lagan hayır oldu. Harak, atamdan 2 bisey oldu. Öyleri zor, yine hadirde otura öyleri. Mazıf kaparıp oturttular, şu yanında Mazıf degen Ursa oğlu var. Solaytıp durup gittim. Haybet durduk, tatı olduk. Allah şolay. Mine hadir uluğuna yaşka itken heged bitin değil mi? İyi. Bana bir şu Akyar'dan hava anda kişiler hezgen istirne yardım itti mi şey motor yaşarga? İyi. Yani kişinin udinen turamıl kupneme var mı? Kandan mı, tokumdan mı? Ödegedin Atam 100'den aşıp oldu ben. Esemde 115 yaşta oldu atam.
Көп яшәнеләр. Хәзер дә әйтә кеше һин шәпһең дип, шул яшькә етеп, минем ирем һәйбәт булды. Башка укманы, һеҙ шикелле укмал булсын менем дип. Махы бирмәй итәһең, яхшы тормаһаң ни була. Алла, шулайтып көн үтте, гомер үтте. Олар раскулаченныйлар кайттылар булдымы һуңнан? Юк, кайһылары кайтты, кайһылары икенче якка киттеләр. Агайымнар да онда кайтманы, Урскида торды. Әсәйегез кайда яшәне, атайыгыз? Әсәйемдә шунда бер Дүрткил дигән бәләкәй генә авыл бар, шунда тордылар. Монда кунакка киләләрме? Килде, килә торганнар. Элек кеше сакырыштылар инде. Һеҙҙең кейеҙләрегеҙ, Фатима инәй, Мәскәүләргә лә, төрлө күргәҙмәләргә лә барып ҡайттылар. Шул әйттеме? Килеп алалар да, әйтмәй бит әле. 2 сай булып киткәс, бардым баяғыға эҙләп, әллә юғалтып ҡуйҙығыҙмы тип. У кәрәкһә тотона бирһеннәр. Хәҙер кейеҙ юҡ бит ул бит. Эшләмәй кеше ялҡау хәҙер. Йөн дә юҡ, мал да юҡ. Ҡыҙларығыҙға шулай һөнәр өйрәтмәнегеҙме? Юҡ. Улар интерес итмәне. Малы ла юҡ, һарыҡ булмағас, нишәтә. Әйтәм бит, мынау ошо ҙур ине. Муршатҡа 40 биргәйнем, яртыһы ошондай бар ине инде. Яртыһы ла. Аны үҙенең донъяһында күп инеме мындай кейеҙләр? Күп була торғайны, үҙе баҫҡас килеп. Төрлө-төрлөнө стенаһына ла шулайтып ҡуя торғайны, йоҡараҡ итеп. Иптәшегеҙ кем булып эшләне? Бабайығыҙ кем? Иптәш Күних булды. Улым уҡытыусы булды. Тегес ниҙәге яңы үлгән ҡыҙымда уҡытыусы булды. Бурбайҙа берәү тора. Уныһы уборщица булып эшләне. Ана Уфала берәү тора. 4 ҡыҙым, 1 малайым булды. Мәсеткә фәлән йөрөйһегеҙме, намаҙ уҡыйһығыҙмы? Юҡ, намаҙ уҡымайым. Мәсеткә сығаһығыҙмы? Белә торғайным, онотоп бөткәнмен. Хәҙер иҫләп булмай. Кеше көлә тип уҡыманым. Абыстай бисәп килгән тип баяғы иремдең апайлары көлә, шуға оялып уҡыманым. Хәҙер иҫләйем, юҡ, береһен дә иҫкә төшөрөп булмай. Йәш саҡта уҡый инегеҙме? Уҡыныҡ, атам йыйып алып, 5 балаларынан мәсет шикелле итеп уҡый торғайны, үҙе имам булып, уҡытып өйрәтте. Шуны оноттом мына хәҙер. Инде үлер ваҡыт етте. Һеҙгә үлергә ҡушмайлар бит әле балаларығыҙ. Шулай тиші мына уҡыҙ әйтә, 3 йыл йәшәм беҙгә итәм ти. Хәртәне үлмә. Яна. Һеҙ оҙаҡ йәшәнем дип тә уйламайһығыҙҙыр, йәшәп тик ятаһығыҙҙыр инде. Эйе, тик ятам. Аны һанап булмай бит инде. Нисек итеп көн үткәрәһегеҙ? Эйе, нисек итеп, ана өйрәк алаһың, ҡаҙ алаһың, көн үтә. Урамға сығып ултырабыҙ, әбейләр йыйылып, саҡырышып әп китәбеҙ. Элек тә саҡырыштыҡ, аслыҡ булһа ла саҡырыштыҡ. 40-нчы йыллары ҡайҙан итмәк табаһың? 200 грамм итмәк. Шунда минең 2 ҡыҙым булды, өлкәннәре. Ҡырға сығып, баша ҡыйып килеп, шуны йыуып, тирмәндә, ҡаҙанда ҡурып алып, тирмәндә тартып, ҡабартма бешереп саҡырыша торғайныҡ. Май ултыртаһың да, ваҡытта шәкәр ҙә йүнле булманы, кәнфит тә булманы. Майың белән ҡортоңдо ултыртаһың да. Булды инде аслыҡ ваҡытта. Аслыҡты ла күрҙек. Бер генә Пристина бирәләр, күлмәк итеп тегәһең, аҡ Пристина. Баяғы беҙҙең балалар күмәк булды бит, 5 бала. Шу райсәүиткә саҡырғайны, ошонда бер 15ләп әбей барҙык, әйбәҙе эшкә ебәрем икән, ҡурҡабыҙ. Райсәүиттең өйөндә залында йөрөйбөҙ. Шуна саҡырып ингәйне, әй, беҙгә аҡса бирә, шәкәр бирә тигән була. Баяғы 10 метр аҡ тауар бирҙеләр. Шунап ҡайтып күлмәк итеп тектек. Бер күлмәк йыуалағы яһаң бетләй торғайныҡ. Шаҡмаҡлы шәкәрҙән 1 кило ғына бирҙем, мынаулай ире шаҡмаҡлы. Шуға әлләгем булып ҡайтып китте. Ваҡытта булманы бит инде. Этлекте күрҙек инде, күрҙек. Аслығында, этлегендә. 45-нче йылдар бигерәк ҡыйын булды бит, ирләр китеп бөттө. Шулай итеп йәшәнек. Инде хәҙер рәхәт барыбер. Үҫәргәндәрҙең ырыу мөһөрө менән биҙәлгән кейеҙҙе баҫыусы кеше Ғәбиҙә инәй Мостафинаны беҙ осрата алманыҡ. Ул күптән түгел вафат булған. 10 бала үҫтергән, һуғыш ветераны булған тормош иптәшен ҡараған. Шул уҡ ваҡытта ҡул эштәренә лә оҫта, яраусы булып, яҡташтарының, балаларының хәтерендә ҡалған. Уның һуҡҡан кейеҙе лә Башҡорт халыҡ сәнғәте китабына индерелгән.
Ҡояштың, йыһандың мәңгелегенә ишаралаған, үҫәргән ырыуы мөһөрөн һуғып, ул тоҡомдарына, халҡына оҙон ғүмер юраған. Уның ҡыҙы Маһинур Таҡалова Хәйбулла районы Быҙаулыҡ мәктәбендә эшләй. Кейеҙҙәрҙең береһе мөһөрлө кейеҙҙе таптыҡ. Уның авторы һеҙҙең әсәйегеҙ Мостафина Ғәбиҙ апай булған икән. Бына ул кем ине Мостафина Ғәбиҙ апай? Ҡайһы ауылда йәшәне, нимәләр эшләй торғайны, ниндәй ҡул эштәре эшләй торғайны? Минең әсәйем Мостафина Ғәбиҙә Ялай районы Мәҡсүт ауылында йәшәне. Ул элек-электән кейеҙ баҫты. Ошо мөһөрлө кейеҙҙәрҙе баҫа торғайны. Балаҫ һуҡты, турпыша һуҡты. Балаҫты ул йөндән һуҡты. Арҡауына кәзә ҡылын иләп йөндән һуҡты. Турпышаны инде шул матур-матур сепрәкләрҙе ҡырҡып, шуны һуға торғайны. Турпыша ул сепрәк балаҫ була, сепрәктән һуҡты. Балаҫ тип йөн балаҫтығын әйтәләрме? Балаҫ тип йөн балаҫты әйтәләр. 87-нче йылда ошо мөһөр баҫып инде, кейеҙ һуҡып, ул беренсе урын алды. Шул әсәйемдән килгән эште мин дауам итәм. Күп баҫтым ул кейеҙҙәрҙе. Күп баҫты, бик күп баҫты. Үҙе һынап ултыра торған 23 кейеҙ баҫтым тип. 23ләп шул Йөн балаҫ. йөндән инде балаҫ һуҡтым тип күп һынай тора. Инде сепрәк балаҫты билдәһеҙ. Сепрәк турпыша тип. Билдәһеҙ күпме һуҡҡанымды ла белмәйем, тип шайтый торғайны. Балаларына кейеҙ баҫып бирҙе, исемләп атап, иҫтәлек итеп ҡалдырам тип миңә ҡалдырҙы инде. 2007 йыл урам ярышында үҙем кейеҙ баҫтым инде. Мөһөр нимәне аңлата һеҙҙеңсә? Мөһөр элекке еләндән ҡалған шул биҙәк инде. Еләнгә һала торғайны. Еләндә тикте ул. Ул еләнен инде музейға бирҙе. Рәсәйләрҙән ҡалған. Ул бик боронғо елән, ул беҙ бәләкәй саҡта. Аҙаҡтан үкенде ул. Һеҙгә бирмәгәнмен тип аҙаҡтан үкенде. Ошо мөһөрҙө һеҙ нимә тип уйлайһығыҙ? Ул нимә аңлата үҙегеҙ, нисек уйлайһығыҙ? Ни өсөн ул ҡәҙерле булған әсәйегеҙгә? Мөһөр бик боронғонан килгән баҫмалыр тип уйлайым инде. Шул кейеҙгә баҫып ни дип алынған. Аҡ кейеҙгә ҡаранан яҙып һалды ул. Биҙәкләп. Ҡара кейеҙгә инде аҡтан шул биҙәкләп һала торғайны мөһөр тартманы. Шул берәү. Нимә тип әйтә ине, мөһөр тартыу? Мөһөр тартыу тип әйтә ине. Ял һайын һабантуйҙарға йөрөйөм шул нимә турпыша һуғып. Әле быйыл да бардым һабантуйға. Балаларға өйрәткәнегеҙ бармы? Мин үҙемдең балаларым беләйем ул ошо. Былтыр шул мәктәптә кружок асып өйрәттем балаларҙы. 10 бала өйрәнде, бик теләп йөрөнөләр. Хәҙер улар беләләр. Нисек ҡалай һуғырға икән. Сепрәк турпышанан өйрәттем. Йөн балаҫты ул. Йөндө иләр кәрәк. Унан йөн буяҡ була, уны буяр кәрәк. Буяп һуғаһың инде. Бына әле һеҙҙең ятҡан йөн балаҫ, ул әсәйегеҙҙән ҡалған балаҫмы арттағы? Был әсәйем мине баяғы тормошҡа биргәндә инде шул бүләк итеп биргән балаҫты. Бирнә балаҫ инде, ҡыҙ бирнәһе. Ҡыҙ бирнәһе. Ул ҡыҙлары һайын бирнә бирҙе шулай итеп. Бына һеҙҙә ниҙер күреп ята, эме? Балаҫ һуға торған күреп. Ул һеҙҙең өйҙә ҡайҙан килеп сыҡты әле яңыһы? Был өйгә беҙҙең Аҡъярҙың музейы бар бит, шул музейҙың хужаһы Некрасов инде миңә мөрәжәғәт итте. Ул күптән уны уйлаған икән, тик белмәй кем эшләгәнен, беҙгә килеп урын ағасына ағас алып килде. Иптәшем урын ағас эшләй. Мин ошо көрөҫкә инде етте дип, шуны эшләп бирергә тейеш инем. Үҙегеҙҙең урын ағасығыҙ бар инде бит. Урын ағасым бар, әсәйемдән ҡалған көрөҫ, тоже әсәйемдән ҡалған тараҡ. Мис әсәйемдең ҡомартҡы итеп тотам. Үҙем бик ҡыуанам шул әсәйемдең эшләрен дауам иткәнгә. Тоже әсәйемдән өйрәнде. Мәҡсүт ауылында Мостафина Фирдәүсингә һуға. Мәктәптәге эш өҙөлөп ҡалды инде әлегә. Өҙөлөп ҡалды. Ни өсөн өҙөлөп ҡалды? Аныһын бик ныҡлап әйтә алмайым. Ни өсөн өҙөлгәнде? Һеҙ әгәр дә форсат бирһәләр, һеҙ эшләргә әҙер бит инде балалар менән. Форсат бирһәләр әҙер миләйем. Кружок алып барам. Хәйбулла районы мәҙәниәт идараһы оло күргәҙмәләргә сығарған кейеҙҙәр Фатима инәй Баҡтыбаева ла, Ғәбиҙә Мостафинаның ҡыҙы Маһинур Таҡалова ла һаҡлана. Тағы ла бер уникаль биҙәкле кейеҙ Аҡназар ауылыныҡы тинеләр. Был кейеҙ ҙә 10 йылдан ашыу республика күргәҙмәләрен биҙәй.
Уны Хәйбулла районындагы Шайтантау курсулыгы тауларында, таштар һәм тау сәскәләре араһында төшереп алдык. Нинди ябайлык һәм бөеклек. Халкыбызның иҗады ла шулай. Табигый һәм мәңгелек.